Hei whakakōpani ake, e toru rā e noho tahi ana ētahi rangatahi nō roto mai i te Hokianga whakapau karakia ki tētahi wānanga i te Kotahitanga Marae i Whangapē. Ko te iho o te wānanga, hei tā te pūrongo a Hārata Brown, ko te ako i ngā rangatahi ki tēnei mea te kaitiakitanga. Te maunga, te awa, te tangata, he kōpuputa tahi. Koirā te whakatauākī rongonui o te hau kāinga nei. Ko te haere mai ngā tamariki nō konei ki tēnei wānanga, ki te whakahoki i te mana o te whenua ki a rātou, nā te mea ko rātou ko ngā rangatira o apōpō. Tūturu ko tā ngā ākonga o te takiwa he whakawhanaunga ki te tangata, ki te taiao hoki. E ako ana mātou ngā pūrākau me ngā kōrero o te hau kāinga a Whangape. I ako mātou i ngā tikanga ki muri i te au warawara, nō reira i ako mātou ngā tikanga me ngā wāhi tapu o te ngahere nei. Ko te karanga a Tāne Mahuta te kaupapa o te wā e whakatōpū ana i ngā mātanga pūtaiao tiaki whenua hoki ki Whangapē. Our key focus is about connecting rangatahi back to the environment, the taiao. Our main idea behind that is ka ora te whenua, ka ora te tangata. When I first worked here 40 years ago, possums weren't in that forest and now they've torn great pieces out of it. Uh, unless things are done soon, things are going to deteriorate. It's, uh, the ngahere is, it needs help and these are the people to do it. Hihi ana koe ki te āta pānui tēnei? Ā, i whakatere hoki tētahi taupānga ahotengi kia kite i te rerehua o te warawara me āna kōrero rōreka i tua atu o te rohe. He, he whakaaro anō mō to tātou nei tūpuna, he kaipūtaiao rātou, nō reira, ā, he, he mahi nui tērā kia, ā, Kia whakatōngia te kākano, te whakaaro, kei a rātou ngā pūkenga ki te whakamahi i ēnei momo mahi. He wānanga ki uta, ki tai e tiaki tika ai te taiao. Hārata Brown, Te Karere.